Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona tur nos fiel oyentenan ricamente y un bia mas bon bini na e programa aki cu stima bo y ke mira bo bon. Awe nos ta bay sigui cu e lesamento y estudio di e evangelionan. Nos ta bezig ta wak e evangelionan y nos ta wak cada bes cu e tema ta worde toca den un evangelio nos ta wak den cua otro evangelio tambe ta worde toca y nos ta lese. Tin bia ta mesun cos. Pues nos ta lesa solamente den e otro evangelio, tin bia tin diferencia, nos ta splica esakinan. Y asina nos ke pasa den tur e kuater evangelionan ku ta importante pa konosé e palabra di Señor. Pues nos ta bai toka un alabansa y despues nos ta bin ku e mensahe. Dus prepara bo mes, ta na kas bo ta, un pen, un blachi, bo Bijbel, pa nos ban studia e palabra di Dios. Dios bendiciona bo, ban skucha un alabansa, un adoracion y despues nos ta bini bek. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza foi mi corazón. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza foi mi corazón. Mi ta canta pa bo cu enter mi ser. Nave gloria cu bo merece. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Cant'e un tempo mi bisa. Merece. Merece alabanza. For di mi corazon. Abo so, Señor. Merece tur e gloria. Merece alabanza. Hoy mi corazón. Mi ta canta pa bo, Señor. Duna gloria, Señor. Bendiciona, bendiciona ta bo nomber. Mi ta canta pa bo, Señor. Duna de gloria. Cu bo so ta merece. Bendiciona ta bo nomber, Señor. Sí, Dios si bendiciona bo ricamente. Dios ta bon, Dios ta grandi, no tin nada mas mihor cu sirbi Señor. Den cualkier situacion cu bo por ta encontra bo mes, cualkier necesidad cu bo por tin. Kita bo bida no ta e solushon. Hasi kosnan malu no ta e solushon. Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida, i Hesus semper ta un solushon pa nos. Bin na Señor, esei ta lo mas importante. Amèn. Nos ta ban sigui ku Mateo kuater, versíkulo diesdos, kaminda Hesus ta kuminsá su ministerio, i despues nos ta mira kon e ta bai skohe su diesdos apòstelnan. Dus, Mateo kuater, di diesdos bai dilanti, ban hasi un orashon primeramente, ban pidi Dios su guiansa awe nochi. Dios Tata bo ta grandi i marabiyoso Señor, nos ta glorifica bo santu nomber, nos ta gradeci bo inmensamente Dios mio Señor, pa tur locual bo ta haciendo Señor, pa e privilegio aki cu nos por drenta cu bo palabra den cada cas, cada hogar, cada auto, cada un cu ta scuchando e momentonan aki, Bo palabra bibu a bo toka, Señor, a bo obra maravia i milagernan den kada kurason. Mi ta roga bo, Señor, bo palabra no bin bek bashí, bo palabra ta hasi un obra den kada bida. Bo konosé nesesidatnan, bo konosé bashí, Señor, e problemanan ku tin den kada un ku ta skuchá na e momentu aki, i mi ta roga bo akudí na esakinan den nòmber di Hesus, bo Yu. Amèn. Mateo kuater, diesdos, Hesus ta kuminsá su ministerio. Nos ta mira kon Juan ta kai prezu dor ku el a prediká kontra Herodes ku keda a kasa ku e muher di su ruman Felipe. Anto el a bis'é esaki no por, pasobra e muher tabata kasá kaba. I dor esei Juan ta kai será i despues nan ta dekapit'é, su kabes ta wòrdu kitá. E ex kasá di Felipe ta pidi su kabes i nan ta mat'é i Hesus ta move sali for di den Judea bai na Galilea. Ya, i despues nos ta mira ku e ta muda bai Kapernahum. Ei na Kapernahum e ta buta su sede dje nan. Nos ta mira ku Hesus ta sigui hasi su trabou i bai alkansá e otro siudatnan. I nos a mira ku el a yega einan pa e profesia tambe wòrdu kumplí ku ta bisa ku for di e region ei Hesus lo bini. Na versíkulo diesocho, nos ta mira versíkulo dieshete, el a kuminsá prediká. Nos lesa versíkulo dieshete. For di e tempu ei Hesus a kuminsá prediká i bisa, Repentí, pasobra e Reino di shelu ta serka. Amén. Na spañó e ta bis'é mas mion, El reino de los cielos se ha acercado. No ke ta serka, el a yega kaba. Amén. I Hesus a, su mensahe ta simpel, el a ofresé esunnan rondó di dje, esunnan ku el a enkontrá, un kambio di reino, pa bin pertenesé na su reino spiritual ku el a bin stablesé aki na tera, kual ta e reino di shelu. Ta un ambiente faborabel kaminda e Tata bo ta disfrutá di komunion ku e Tata, e Yu, Spiritu Santu, angelnan. I esei ta e reino di shelu, tur e reino selestial aki na tera. I ora bo repentí, bo ta pasa over bin den e reino aki i bo por eksperensiá tur esakinan. Versíkulo diesocho di Mateo kuater. I ora Hesus tabata kana kantu di kaminda. Pedro i su ruman Andres ta tira reda den laman, pasobra nan tabata piskadó. E promé disipelnan segun Mateo, den Juan nos ta mira un poko diferente. E promé disipelnan segun Mateo ta Simon Pedro i Andres su ruman. Den Juan nos ta mir'é ku ta Andres a haña Hesus promé i despues el a buska Pedro. Nan ta piskadó, nan ta tin nan kompania, nan ta trahadó, nan tin nan negoshi, nan ta piskadó. I Hesus a yama nan, na versíkulo diesnuebe. I el a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso piskadó di hende. Amèn. Hesus ta gusta usa referensia di kosnan natural, kosnan ku hende konosé, pa traslad'é na algu spiritual. Bo ta mira kinan ku Simon Pedro i Andres mester tabata spera e Mesias, mester ta konosé e palabra. So si diripiente un hende pasa i bisa bo sigui mi, ta nifiká ku bo mester sa di kiko ta papiando. Dus nan tabata sperando e Mesias. Versíkulo binti. I i mesora nan a laga e redanan para i a siguié. Amen, Hesus mester ta tin algu speshal kuné i nan, manera mi a bisa kaba, mester tabata sperando e Mesias. So mesora nan a laga e reda, nan a bandoná tur kos i nan a sigui Hesus. Versíkulo bintiun. I djei el a sigui i a mira dos otro ruman hòmber, Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i su ruman hòmber Juan. den boto huntu ku nan tata Zebedeo ta drecha nan redanan, i el a yama nan. Otro mas ku tabata peska piskadó, dus Jakobo i Santiago ku tambe ta ruman, ku tambe tabata piskadó ku nan propio negoshi, negoshi di nan tata, nan tabata trahando e momentu ei den lo sekular. I asina ta, ora Dios yama nos pa bin den su reino ta algu grandi i mayoria di kristian, mester tur, pero mayoria ke traha pa Dios, ke hasi algu pa Dios. No bo por paga Dios bek, pero bo ta asina agradesido ke lokual ke el a hasi den bo bida, ke ta hasiendo ke tu bai, kon el a pordona bo, kon ke tu bai ta pordona bo i bo ke entrega bo bida den man di Señor, bo ke hasi algu pa Señor. Amen. I nos ta mira kinan kon e bidanan aki a laga e trabou ei, laga e kosnan ei i bai hasi algu pa Señor. Pero kiko? Nan a warda den e tempu di Dios. Nan tambe ta konosé, nan ta konosé e palabra. Di otro manera ami no por splik'é. Nan mester ta konosé e palabra, nan mester ta warda e Mesias. Pero tanten e momentu no yega, bo tin ku sigui sirbi Dios, Bo tin ku sigui hasi lokual ku bo ta hasi, bo tin ku sigui proveé personan di bo kas te momento ku Señor indiká pa bo dal e siguiente stap. Versíkulo 22. I mesora nan a laga e boto i nan tata i a siguié. Amèn. Akinan bo ta mira kon Hesus a yama nan, yama nan pa okupá un posishon, yama nan pa ta apòstel. Tin hende, tin kristian ta bisa, No, ami ke yu un posishon den iglesia. E ta ke ku esei eigenlijk bo ta menospresiá e iglesia di Señor. Ta Dios ta yama nos pa okupá un posishon. Ta algu ta un privilegio pa por tin un posishon. Hopi bia kristiannan aki ora nan duna nan posishon na trabou nan ta apresiá esei muchu mas ku ora Dios yama nan pa hasi algu pa Señor. Pero esaki na e kuater promé disipelnan aki kaba nos por mira kon nan tabata dispuesto pa sirbi Dios, kon nan haña un privilegio pa por traha pa Señor, Kon mesor Hesus a yama nan, nan a laga lokual ku nan tabata hasi pa bai sirbi Dios. Pasobra ta Dios so por duna nos e bida eterna. E a presentá na nan, na nos, un reino diferente, un reino spiritual. E reino di shelu a yega serka. No tin nada mas mihó ku pertenesé na e reino di shelu. I asina Hesus a yama su promé disipelnan. Nos sigui lesa na versíkulo 23, su promé kuater disipelnan. I Hesus tabata pasa den henter Galilea i tabata siña den nan snoanan, i proklamá e evangelio di Reino i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa den e pueblo. Amen. Ku su promé kuater disipelnan, kuater apòstel, i Hesus a kuminsá hasi su trabou. Despues ku el a wòrdu batisá, despues ku el a wòrdu, ku el a yuna pa prepará su mes pa e ministerio, kuarenta dia, kuarenta nochi, despues ku el a risibí e unshon di Spiritu Santu riba su bida, pasobra nada e no hasi su propio forsa, tur kos ta bou di e guiansa di Spiritu Santu, anto e ora e ta kla pa kuminsá e ministerio. Amen. E ta duna nos akinan un ehèmpel. Nos no por sali pa e kampo misionero, nos no por sali pa ta pastor o apòstel o kualke kos sin promé ta yen di Spiritu Santu. Hesus ta nos ehèmpel, e tabata yen di Spiritu Santu i a sali predikando e palabra, predikando e evangelio di bida, e bon notisia, i sanando i kibrando tur kadena di enemigu riba humanidat. Nos a sigui lesa na versíkulo 24. I su fama a plama den henter Siria, i nan tabata trese serka dje Tur hende ku tabata afligí ku tur sorto di malesa i doló, hende poseí pa demoño, epiléptikon i paralítikonan, i e tabata kura nan. Amen. Nos ta mira kinan e poder di evangelio i e unshon ku ta nesesario ku nos mester tin. Hesus e tempu ei un ta tin un radio ku por hasi propaganda bisa Hesus ta na kaminda, no ta tin whatsapp òf internet ku nan por a sa. Pues, e e unshon di Dios tabata atraé e hendenan. Anto e milagernan ta asina grandi ku un boka ta bisa otro ku den otro suidatnan, otro paisnan, hendenan ta bin buska solushon, bin buska yudansa serka Kristu Hesus. I ketu bai Dios ke pa ta asina. Pa evangelio, su iglesia, ta un fuente di bendishon kaminda hende por bin buska sokoro serka Dios. 25. I e multitutnan grandi tabata siguié for di Galilea, Dekápolis, Jerusalèm, Judea i for di otro banda di Jordan. Amèn, ta lokual ku nos kada un tin ku hasi, buska e gloria di Dios. Amèn, buska e fuente di bendishon pa nos ta antorcha, pa nos por ta na kandela, pa asina por atraé otronan na e evangelio. Esei ta e prinsipio di Hesus su ministerio segun Evangelio di San Mateo. Nos ban wak awor Marcos. Marcos capítulo 1, versículo 14, tambe ta papia de inicio aki di e ministerio di Hesus. Nos ban wak kiko Marcos ta añadi of e ta relata mesun kos. Den Marcos capítulo 1, laga nos ban ina awor aki si bo tin un Bijbel. Na Marcos 1, 14. Nos ta ban lesa over esaki. Kòrda kada evangelio tin un otro meta, nan tur ta papia over di Hesus i lokual ku el a hasi, pero kada un tin un otro meta. Mateo ta presentá Hesus komo rei, ta dirigí, Mateo ta un evangelio dirigí na e hudiunan ku kier a kombensé e hudiunan ku Hesus ta e Mesias. Marcos ta mas bien un evangelio pa dirigí na e gentilnan, amen, ku ta presentá Hesus komo sirbidó, komo siervo. Den Marcos unu, dieskuater, ban lesa nan tokante di e Hesus su ministerio. I despues ku Juan a wòrdu kohi prezu, Hesus a bin Galilea proklamando e evangelio di Dios i bisando, E tempu ta kumplí i e Reino di Dios ta serka. Repentí i kere e evangelio. Amèn. E tempu ta kumplí, e tempu ku Dios a primintí. E momento ku e promé muher Eva a kai, anto einan Dios a pronunsiá bendishon i maldishon. I Dios a primintí Eva, Dios a primintí humanidat, ku un simia, un desendente di Eva lo aplastá e kabes di Satanas, lo plecha su kabes i ku lo bin alivio, lo bin solushon, lo bin speransa atrobe. Ante e tempu e keda kumpli, Hesus a nase i akinan e ta grandi kaba trinta aña presentando e Reino di Dios na tur esunnan ku ta skuch'é. El evangelio del Reino de Dios. El tiempo se ha cumplido, el Reino de Dios se ha acercado. Arrepentíos, repentí i kere evangelio. Si nos tin ku hasi, repentí i kere evangelio. Einan Dios ta bin biba den bo bida, einan un bida nobo ta kuminsá. I ban wak kon Marko ta deskribí na nos kon Hesus a haña su promé disipelnan. I ora ku e tabata kana kantu di laman di Galilea, el a mira Simon i Andres, ruman hòmber di Simon, ta tira reda den laman, pasobra nan tabata piskadó. Hesus a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso bira piskadó di hende. I mesora nan a laga e redanan para i a siguié. Amén, meskos ku Mateo ta relatá esaki den Mateo kuater, akinan tambe Markos ta relatá meskos kon Hesus a haña Simon i Andres i a yama nan pa siguié. Ban sigui lesa un tiki mas. I ora ku el a kana bai un poko mas leu, el a mira Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i su ruman hòmber Juan, kendenan tambe tabata den boto ta drecha nan redanan. I mesora el a yama nan i nan a laga nan tata Zebedeo den e boto ku e sirbidónan kontratá i a siguié. Akinan un detaye ku ta duna ta ku e tata di Juan i Santiago e negoshi di piskamentu nan ta tin, nan ta tin mas trahadó. E ta bisa el a laga nan tata atras huntu ku e otro trahadónan, esnan kontratá dor di e tata. Ya laga nos ban wak awor den Lukas 5 ku tambe ta papia di e mesun kos aki. Lukas 5. Ahora mi wak. Sí, Lucas 5. Ban lesa esaki. Versíkulo 1. Awor a sosodé ku miéntras e multitut tabata pusha bin para tur rònt di dje i tabata skucha e palabra di Dios, e mes tabata pará kantu di e lago di Genasaret. I el a mira dos boto kantu di e lago, i e piskadónan a sali for di nan i tabata laba nan redanan. I el a bai den un di e botonan, esun di Simon, i a pidié pa hala un poko for di kantu. Mi ta kere nos a salta un pida, pasobra si nos wak na Lukas kuater primeramente, ya, einan e ta kuminsá su ministerio, kuater dieskuater. Hesus a bolbe na Galilea den e poder di Spiritu Santu, i su fama a plama den henter e distrikto eibanda. I el a kuminsá siña e hendenan den nan snoanan, i tur hende tabata elogi'é. Amèn. Nos ta mira kinan kon Hesus a Lukas a deskribí kon Hesus a kuminsá su ministerio. E ta duna muchu detaye na manera e otro dosnan ta duna. Pero ban wak na Juan. Ya, na Juan kapítulo 1. Ku einan kon e ta um, duna mas informashon. Juan capítulo 1 versículo 35 over di e di promé apóstolnan, disípelnan di Jesús. Den Juan 1 versículo 35. I e siguiente dia Juan tabata pará einan atrobe ku dos di su disipelnan. I ora ku el a mira Hesus ta pasa, el a bisa, Ata e Lamchi di Dios! I e dos disipelnan a tend'é papia i nan a sigui Hesus. Aki men ki nos mira kinan un otro detaye ku e otro evangelio no ta duna. Nos ta diferente den skirbi nan i kada un ta duna un lus di un otro ángulo i nan bo tin bia mas informashon. Aki nan e ta bisa ku Juan ta para ku su disipelnan, so Juan ta tin su disipelnan, anto El a mira Hesus ta pasa, anto Juan a duna testimonio di Hesus. Mesora ku el a bisa esei ta Hesus, e Lamchi di Dios, lokual ku mi a testifiká bosan ku unu bini despues di mi a te, esei ta Mesias. Mesora dos disipelnan a tuma e desishon importante i a laga Juan i a sigui Hesus. Pasobra Juan tabata temporal, Hesus ta esun ku mester a bini. Bo wak ke ta sigui bisa na versíkulo 38. Hesus a drai wak i a mira ku nan tabata siguié, i a bisa nan, Ta kiko boso ta buska? I nan a kontest'é, Rabí, ku tradusí ta nifiká Maestro, na unda bo ta keda? I el a bisa nan, Bin i boso lo mira. Asina nan a bai i a mira na unda e tabata keda, i nan a keda e dia ei serka dje, pasobra tabata mas o ménos kuator di atardi. Versíkulo 40. Un di e dosnan ku a tende Juan papia i ku a siguié tabata Andres, ruman hòmber di Simon Pedro. Promé el a topa su mes ruman hòmber Simon i a bis'é, Nos a haña e Mesías, ku tradusí ta nifiká Kristu. El a hib'é serka Hesus, Hesus a wak e i a bisa, Abo ta Simon. Amèn. Dios nos ta mira kinan un un vershon un tiki otro for di e otro evangelionan. Hesus a haña e dos promé disipelnan ku ta Juan i Andres, pero kinan e ta bisa na nos detaye, e ta bisa Andres tabata disípulo di Juan. Ya, anto Andres e ta menshoná kinan si mi ta erá ken ta e otro persona ku a bai tras di Hesus. Anto e ta bisa kinan ku Andres ta disípulo di Juan, ku ora Juan a bisa ata e Mesías ei, Andres a laga Juan i a bai pa sigui Hesus. Pasobra Juan a bin komo un seis luna promé ku Hesus, predikando e evangelio, despertando e fe, lantando e fe di esnan ku ta spera riba Dios. Kuatershen aña di silensio, i Juan, bou di unshon di Spiritu Santu, a bin predikando e evangelio di poder i asina despertá e fe di esunnan ku ta sperando riba Señor. Anto Andres ta ta promé disipel di Juan ku ta sigui Juan, ku ta yuda Juan boutisá, etsetera, i ku a tene Juan papia dje Mesías ku lo boutisá ku Spiritu Santu i kandela, ke ta mas grandi ku Juan. Pues ora Juan a bisa te Mesías ei, Andres a siguié i despues el a bai buska su ruman Simon i bin kuné serka Hesus. El a bisa Simon den 41. Nos a haña e Mesías, ku tradusí ta nifiká Kristu. Amèn. Des e ta bisa na 41, versíkulo komienso, 41. Promé el a topa su mes ruman hòmber Simon i a bis'é, Nos a haña e Mesías. Amèn. Nos a haña e Mesías. Pues nan ta mas ku unu ku e momento ei haña e Mesías. Mesora nan a rekonosé komo Mesias. Esei ta masha importante. Masha importante bo salbashon, rekonosé ku Hesus ta e Mesias, rekonosé ku Hesus ta Dios, rekonosé ku ta Kristu a bin pa muri riba e krus pa nos pikanan. Nos a e Mesias, ku tradusí ke men e Kristu. 42. El a hib'é serka Hesus, Hesus a wak e i a bisa, Abo ta Simon, yu hòmber di Jonás. Lo bo lo bo wòrdu yamá Sefas, ku tradusí ta nifiká Pedro. Akinan nos ta mira kon Hesus ta duna Pedro un otro nòmber, Simon, un otro nòmber, Simon Pedro. Despues bo ta mira kuantu yam'el, Hesus a yam'é Sefas, ku ta nifiká baranka. Hesus a tin plannan ku Pedro, ku bo ta mira ku ora Hesus a bai, E promé apòstel ku a keda dilanti di e obra di Hesus aki na tera tabata Pedro. Despues Santiago, ruman di Hesus, ta tuma over. Amèn. Bo ta Simon, yu di Jonás, a bo wòrdu yamá Sefas. Amèn. Nos a yega na final di nos programa djawe. Nos ta bai sigui den siguiente programa. Nos ta kuminsá ora for di Juan kapítulo 1 versíkulo 43. Dios benshoná bo rikamente. Ku ora sintonisá nos tur djaweps i tur djaluna. Tur djaluna i tur djaweps ocho or. Aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui benshoná bo. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.